Abalamour e penn kentañ an hañv eo bet tost din, oh la la, 'po ket klevet ken, 'po ket klevet ha ya gwall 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 fall on bet e penn kentañ an hañv. Setu emaon da gontañ deoc'h an abadenn-se. An dra-mañ eo e fin miz miz Even bloaz-mañ hag an dervezh-se bon me gant va wreg Marie-France ha 'noa c'hoant d'ober un dervezh bras an dervezh-se. Setu da gentañ-tout eno c'hoant mont betek Menez-Meur penaos da ziskouez da vugale vihan ar chatal zo eno Menez-Meur hag dre vras da ziskouez dezho ar bleizi kwa. Abalamour tout 'peus klevet anv deus ar bleizi, amañ zo bleizi bremañ e Breizh, warlene Marc Pogam 'no graet un ton diwar an dra-se hag ma 'peus gwelet ivez war ar journal e zo bet skrivet ket pell zo eo bet klevet ur bleiz o yudal etre Lanniliz hag Pouillen. Ha me just o chom eno du-hont. Setu me 'mo lavaret ga ar vugale vihan memestra kenkoulz ne gasen gant er bleiz 'vije mat dezho anaout ar bleizi a-raok kwa. Kuit eo da gaout aon kwa da c'haotañ. Ar vugale vihan ya daou vloaz ha pemp vloaz hein. Hag neuze setu ni zo kaset anezho da Menez-Meur an dervezh-se. Hag e ya ouzhpenn, ya ouzhpenn. D'ar noz em boa pedet Jo Kermoal ha Marie-José da zont da goaniañ didon. Abalamour da da drugarekaat Jo ha Marie-José evit tout al labour a ran evit ar brezhoneg kwa, evit Hag ivez ouzhpenn evit din evit bezañ pedet da zont 'darre ar bloaz war-lerc'h kwa. Setu an dervezh-se enta d'am loc'het abred d'ar mintin, am loc'het abred d'ar mintin setu omp aet betek Menez-Meur on Hañveg, bon diskouezet da vugale vihan ha reiñ pase kontant kwa, chatal, ar saout, ar moc'h, ha penaos ar bleizi ivez evel-just kwa. Hag ivez Penaos an trakteur kozh eno ivez, setu ar re 'no bet plijadur vont war an trakteur ha tout. Paset mat-kenañ an dervezh. Hag an dour-se neuze, ni 'no degaset anezho d'ar gêr e penaos ti ar verc'h eno, war-dro c'hwec'h eur hanter kwa. Hag va merc'h din-me zo chom, evit ar re anavez Lanniliz, e kêr ar penaos e kêr ar Lin, da lavarout eo Uheloc'h e paludenn, setu eno gwechall dedennus bras e veze lakaet lin 'barzh ar poull hag an hin laosken eo eno ar vugale. Ar vugale o pase kontant, ar vamm-gozh pase kontant, ha me, an tad-kozh, pase kontant ya, setu pase mat an dervezh. Setu goude-se omp distroet d'ar gêr neuze evel-just, bon eh pase mall deomp, Jo hennezh 'vez tav d'an eur kwa. Hag da seizh eur deus d'an gaout, seizh eur nemet kart dija, setu poent deomp mont, setu omp deut. Dre hent an Dieubidigezh, la rue, la rue de la Libération eno kwa. Negat, 'barzh ar rond-point Leclerc. Ha Marie-France a din, mais patre 'mije graet buan prenet un nebeud defotachoù en ur ti Leclerc, mankour eo deomp un tamm amann evidomp. Hag ar c'hwi oar vat hein, sans beurre, un vrai breton meurt. Hag ha n'emañ ket c'hoant tailhañ an amann da Jo eo kennebeut kwa. Setu, ni, hop, aet da ti Leclerc buan, hop, un afer dek munut 'vo graet ar stal. Me gae ti Leclerc, allez, leun a dud 'barzh ar vagajenn, leun a dud. Hag eo kemmet er gestenn digor ken. Ai, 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 setu bon, kemeret an amann, kemeret ivez penaos tammig kafe, evit bezañ sur e vije kafe ivez. Hag ar moutard n'eo ket miret bon ar poent-se eo diaes gant moutard tu n'eo ket moutard 'barzh ar c'hadi ha dav betek da baeañ betek ar c'hresk kwa. Poent a gaet eno eo leun a dud kwa. Bon ben ket gedal d'ober ivez. Ha me 'm eus portabl ebet un dall 'vije gallet c'hoari gant ar portabl gest an dud hein bon. 'Meus ket setu on chomet aze da sellet edan sellet ec'h an dud hein. Hag evel-henn a-raok eo ar vaouez gozh edon. Ar c'hadi leun-bourr ganti, boutailhoù traoù ha tout. Ma me lâre, tout ar retretiji n'emaint ket o vevañ diwar ar radenn a lavaren. Setu edomp aze o c'hedal, o c'hedal, setu ken da gwelet an hini gozh o tont da va c'haout edon. O Jean-François ami, o Jean-François ami, ma vijes ket bet aze en hañv paset pa 'm eus kollet va mab Thierry ami. 'Ouezan ket penaos 'mije graet, me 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 lâr din me n'on ket Jean-François eo, me me zo Jean-Louis. O Jean-François ami! Ma ma 'vije ket bet aet evit sikour ac'hanon pa 'm eus kollet va mab ha me n'ouzon ket penaos 'mije graet. Mat, me n'on ket Jean-François hein, setu hi kroget da leñvañ war va skoaz kwa. Bon, me laosk anezhi da leñvañ war va skoaz petra 'ri dit ma ra vat dit Dit-me 'rez ket zroug kwa setu. Met oa leñvañ war va skoaz ha me 'c'houlenn gant Marie-France kwa gant va gwreg kwa. Te anavezout N'anavezan ket mui. Setu o deus-se deuet he zro dit da lakaat tout an traoù war war penaos an tapis hein. An tapis setu lakaet tout ar boutailhoù tagadak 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 allez hop hi ha ni gozh paseet. Deus-se ni eo nebeut amzer goude-se ni da lakaat on n'eo ket bep heul ni an amann, ar c'hafe hag ar moutard paseet hag an eeun gaet dirak ar c'hest. Penaos 400 85 euros mar plij dre gartenn a c'houlenn ar plac'h evel Penaos met 485 euros 485 euros un tamm amann hag amañ ker an traoù amañ. Ah ya ya me lakaet 'm eus ivez war ho kont defotachoù ho mamm. Defotachoù va mamm-me ! Defotachoù va... Met n'eo ket va mamm ! N'eo ket va mamm honnezh ! Ha eo me, me 'm eus goulennet da-vat o leñvañ war gorre ho skoaz me. Hag en deus lavaret din lakaat anezhañ war ho kont. Ah bah dis donc me ! Met n'eo ket va mamm lâr din-me, met n'anavezan ket ni memes me. Ah ben, hi lavaret lakaat anezhañ war ho kont, me ha c'hwi a ranko paeañ 485 euros. Ah ben ne baein ket me, ah non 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 non. Ah ben neuze me, ken gelver an archerien me. Gelver an... Ah ben setu me zo propr, me 'wele an eur paseal 'tav kwa. Ah dis donc, ha Marie-France va gwreg lavaret da plac'h eno, lato c'hwi Leclerc a c'hallfe degemer an dra lato, kemerat les 485 euros en ho kont kwa. Kement all arc'hant 'ba etre ho daouarn hein. O me lâr plac'h, ma 'z eus arc'hant ma reat ma sell etre ho daouarn, ni 'neus frejoù bras hiziv hag nag a goll e vez ma 'z a magajenn. Me lâr bon. Eh, me lâr Marie-France, n'eo ket poent kaozeal àr an dra, n'eo ket al lec'h nag ar poent met da gaozeal àr an dra bremañ met bon, ket me paeañ d'ober me. Pae ma ket paeañ hag amezeiñ warc'hoazh un den da stumm ti an archerien da zougen klemm a-enep Leclerc hag a-enep honnezh ar c'hengozh eme. Ha ben emañ eo propr. Setu bon, paeet ganeomp er-maez. Pa nag er-maez war ar parking dis donc. Petra a welan ? Ar vaouez gozh o fouzh-fouzh ar parking kostet Kerossenn lakaat traoù dre ma c'helle 'barzh e oto dis-donc kargañ tout an boutailhoù kwa. Voilà me ha me mont di aer da studiañ oa ha kounnar en ennon. Me a di eh madame n'eo ket doare d'ober morse latomi e lavaran di kwa. Ha hi dis-donc hep ger ebet pakat e parapluioù 'barzh an oto. Ha fourrañ anezhañ din 'barzh va c'hof. Hag ar daoubleget gant ar boan. Ha goude-se on semplet dit Semplet ya. Ha m'on ket chomet an netra ken. Pa on dunet 'barzh Egram gant merc'hed yaouank tro-dro din gwisket e gwenn. Me 'gav din en gae baradoz. Ah ! Ya, terzh un ospital, peritonit ha tout. Eo, ma gredoc'h e ran bezañ diskouez deoc'h deboupler eo aet ar paraplu 'barzh ar gof.